Nefi chaputala 6 Nefi analembera kwambiri za zinthu zokhudza Mulungu. Nefi anazindikiranso kuti cholinga chake chinali choti apange anthu kuti abwere kwa Mulungu wa Abrahamu ndi kulandira chipulumutso. Izi zinachitika pakati pa zaka 600 ndi 592. Vesi 1 Koma ine Nefi, ndinapeza kuti nthawi iyi sinali yoti ndingalembere za mndandanda wa makolo anga mu mbiri iyi, ndipo ndinaonanso kuti angakhale kutsogoloko zinali zosayenera kutero pa zimbale zimene zinalembera, popeza izi zinalipo kale m'mbiri imene inasungidwa ndi bambo wanga, choncho sichinali choyenera ine kutero. Vesi 2 Koma ndinasangalala ine kupeza zoti ife ndife ana m'badwo wochokera kwa Yosefe. Vesi 3 Ndipo ndinapeza ine kuti sichinali chofunika kwambiri kwa ine kuti ndilembe mwachindunji zonse zokhudza bambo wanga, chifukwa ndinazindikira kuti zonsezi sizingalembedwe pa zimbalezo, koma ine ndidafunitsitsa kulembera zambiri zokhudza Mulungu. Vesi 4 Koma mtima wanga ine unadzadza ndi chikhumbokhumbo choti ndiwapange anthu adze kwa Mulungu wa Abrahamu, ndi kwa Mulungu wa Israeli, ndi kwa Mulungu wa Yakobo, ndi kulandira chipulumutso. Vesi 5 Choncho ine ndinati sindidzalemba za zinthu zongosangalatsa dziko lapansi, koma za zinthu zomwe zili zomkondweretsa Mulungu ndi iwo amene sali a m'dziko lapansi. Vesi 6 Choncho ine ndikupereka malangizo kwa mbewu yanga kuti asadzalembe pa magome awa zinthu zosangalatsa ana a anthu.